Hem vakergja lenge: Čače vakerava tumenge, isi nesave maškar akala koj tergjovena kate, koj nae te ukusinen o meribe, dži kote na dikhena e Devleskoro carstvo sar avela silaja. Em palo šov dive o Isus lela e Petare, e Jakove, hem e Jovane, hem ingargja len samo olen ki jekh uči planina korkori. Hem promeningja pes anglo lende. Hem oleskere šeja ule svetla hem but parne, sar so o parnipa e phuvjakoro našti te parnarel len. Hem javingja pe lenge o Ilija e Mojseja, hem kerge lafi e Isusea. A o Petar vakergja leske e Isuseske: Rabi, učitele, šukar i tano te ova akate, te kera trin šatojra, jekh baši tuke, jekh baši o Mojsej, hem jekh baši o Ilija. Ustvari, na džanela sine so te vakerel, soske sarine ola sine but ki dar. Hem alo oblako hem učhargja len. A taro oblako šungja pes glaso: Akava i tano mlo manglo čhavo, šunen ole. Hem taro jekh puti, koga dikhle okolu peste, veke nikas na dikhle uza peste osven e Isuse. A koga hulena sine tari gora, zapovedingja lenge nikaske te na vakeren so dikhle, dži kote o manušikano čhavo na voskresnela taro mule. Hem ola ikerena le sine cvrsto dova lafi, ama maškar peste pučena pe sine so značinela te voskresnel pes taro mule. Hem pučle le: Soske o knižnikja vakerena deka prvo o Ilija trebela te avel? A ov vakergja lenge: O Ilija ka avel prvo, hem ka anel sa ko than. A sar tano pišimo baši o manušikano čhavo deka trebela but te cidel hem te ovel ponižimo? Ama me vakerava tumenge deka o Ilija alo, hem kerge olea sar so mangle, sar soj tano pišimo baši leske. Hem koga ale ko učenikja, dikhle but bari gužva okolu lende, hem sar o knižnikja prepirinena pes sine olencar. Hem štom celo gužva dikhle le e Isuse, čudinge pes, hem prastandile, hem pozdravinge le. Hem pučhlja len: Soske prepirinena tumen olencar? A jekh taro narodo odgovoringja leske: Učitele, angjum tuke me čhave, ki kaste tano laloro duho. Hem koga astarela le, frdela le tele, a ov mukela pena, krckinela dandencar, hem zdrvinela pes. Vakergjum lenge te učenikonge te palden le, ama našti sine. A ov vakergja: O neverno porodo, dži koga ka ovav tumencar, dži koga ka trpinav tumen? Anen le ki mande. Hem ange le leske. A štom o duho dikhlja le e Isuse, odma tresingja le čhave hem ov pelo ki phuv. Valkanela pes sine hem mukela pena. Togaš pučhlja le dade leskere: Kobor vreme isi sar so ovela leske akava? A ov vakergja: Taro tiknipe. Često frdela le ki jag hem ko pani za da te mudarel le. Ama ako šaj nešto te kere, muk to milost amenge, hem pomožin amen. O Isus vakergja leske: Ako šaj nešto, sa šaj okoleske koj verujnela. O dad e čhaveskoro odma vikingja hem vakergja: Verujnava, pomožin so nane man dovolno vera. A o Isus štom dikhlja deka avela narodo, zapovedingja e nečisto duhoske hem vakergja leske: Laloro hem kašuko duho, me zapovedinava tuke, iklov olestar, hem poviše ma khuv ki leste. Hem o duho vikingja hem tresingja le silno e čhave hem iklilo. Hem sine sar mulo. Agjaar so but džene vakerena sine deka mulo. A o Isus astargja le taro vas, vazdingja le hem uštilo. A koga alo ko jekh kher, oleskere učenikja pučhle le koga sine korkori: Soske amen našti sine te palda le? Hem odgovoringja lenge: Akaja vrsta ništoja našti te paldel pes, osven molitvaja hem posteja. Hem koga gelo peske odothare, nakhle tari Galileja. Hem na mangela sine nekoj te džanel bašo odova, soske sikavela len sine pe učenikon hem vakerela sine: O manušikano čhavo ka ovel predajmo e manušenge ko vasta, hem ka mudaren le, hem otkoga ka mudaren le, ov ka voskresninel ko trito dive. Ama ola na halile le odova lafi, a darana sine te pučen le. Hem ale ko Kapernaum, hem koga sine ko kher, pučla len: Baši so raspravgjen tumen dromaldan? A ola kjutinena sine, soske dromaldan raspravgje pe sine maškar peste baši odova koj tano pobaro. Bešlo o Isus hem vikingja e 12 dženen hem vakergja lenge: Koj mangela te ovel prvo, neka ovel posledno hem sluga sarinenge. Togaš lelja jekhe čhave, čhigja le maškar olende, gušingja le hem vakergja lenge: Koj priminela jekhe asavke čhave ko mlo anav, man priminela ma. A koj priminela ma man, na priminela ma man, nego okole koj bičhagja man. O Jovan vakergja leske: Učitele, dikhlem jekh koj ko tlo anav paldela sine bilačhe duhija, a na džala palo amende. Hem zabraningjem leske te kerel odova, soske ov na džala palo amende. A o Isus vakergja: Ma čhinaven le, soske nae nikoj koj bi kerela čudo ko mlo anav, hem te šaj odma palo odova te vakerel bilačhipe baši mange. Soske koj nae tano protiv amende, ov i tano amencar. Hem koj ka del tumen čaša šudre panea ko mlo anav, soske so sien e Hristoskere, čače vakerava tumenge, nae te našavel pli nagrada. A koj čhivela ko grevo jekh taro akala tikne, koj verujnena ki mande, baši leske tano pošukar te obesinel pes leske ki meni jekh bar so melinela giv, hem te ovel frdimo ko more. Hem ako tlo vas čhivela tut ko grevo, čhin le, pošukar tano te khuve bizo vas ko životo, otkolku duje vastencar te dža ko peko, ki jag so na ačhola, kote olengoro kirmo na merela hem i jag na ačhola. Ako tlo pro čhivela tut ko grevo, čhin le. Pošukar i tano baši tuke te khuve ko životo sakati, otkolku duje prencar te ove frdimo ko peko, kote olengoro kirmo na merela, hem i jag na ačhola. Hem ako tli jag čhivela tut ko grevo, ikal la. Pošukar i tano baši tuke te khuve e Devleske ko carstvo jekhe jakhaja, otkolku te ove solduje jakhencar frdimo ko peko, kote olengoro kirmo na merela hem i jag na ačhola. Soske sekoj ka ovel longjardo jagaja, hem sekoja žrtva ka longjarel pes londeja. O lond tano šukar, ama ako o lond ovela bilondalo, soleja ka popravinen le? Neka ovel tumen lond ki tumende, hem neka ovel tumen mir maškar tumende.